Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu na watra sa songo wi kondre, noso winti e puru ala sani na en presi, noso tra sani di no bun e psa, a de trangatranga fanowdu taki granlanti nanga iniwan sma di e tan na tapu a pisi doti dya di wi e kari Sranan mus wroko makandra fu feti den sortu tori disi. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki na a bigin fu a di fu 14 konmakandra fu a Technisch Adviescommissie, de Caribbean Disaster Emergency Management Agency. A konmakandra disi pe DNV nanga NCCR ben de tapu a tapu 19 fu april di psa de. Fu kisi a koers Queens hori a tapu wan presi, a no wan sani di knapu a tapu ensrefi, na wan pisi di yu no man lusu kmopo fu a seti di Sranan e meki muiti fu seti wi ekonomia kon baka. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a tapu 18 fu april di psa de na ini Bidyosofu kondre pe aksi ben de abra fa fu kwinsi a koers hori. A taki tu abra san wi e kari a sociaal programma, a du san granlanti e du muiti fu pusu moni kon ini a kondre fu seti sani, nanga a piki ala den aksi a tapu fa a mamabanyi fu wi e wroko now ya so. Ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi taki kwinsi a koers hori poti a tapu wan presi na wan sani di kan, di man èn di musu. A taki a dwengi wani fu du a sani disi de na Bidyosofu kondre, granlanti nanga a Sranan folku. A sa teki wan pisiten, ministri Stanley Raghoebarsing e taki, ma wi o doro, un de a tapu a bun pasi. Fertrow, pasensi nanga oferandi fu doro pe un wani doro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.